Okay, do estas la du etaj malamikoj estas tiuj kultistoj kiuj fariĝas pli kaj pli fortaj. Do mi volas mortigi tiujn rapide. Sed tiu havas scivolemon, do estas la vekiĝinto. Fakte ankoraŭ ne estas vekiĝinta je la komenco de la batalo. Ne vekita, jen. Tamen estas jam la vekiĝinto laŭ nome. Sed kiam mi ludas potenco karton, ĝi fariĝos pli forta. Do normale mi volus nu fakte havas unu pli da atako, sed mi havas tri pli da ŝirmo pro tiuj. Do tiuj jam estas, mi pensas, ke mi jam povas ludi tiujn, sed fojfoje ĝi atakas plurfoje, do tio estas fakte pli ol unu pli da atako, sed tamen tri pli da ŝirmo estas, mi pensas, ke mi bezonas tiun efikon. Fakte, kiam mi mortigos ĝin, ĝi vekiĝos. Spoiler, ĝi ankoraŭ ne tute mortos. Kaj tiam ĝi ne plu estas scivolema, do mi tiam povas libere ludi potencojn, sed okej, mi provu, mi ludu tute tiujn, kaj mi provu ne plu ludi potencojn nun, se mi povas eviti. Do okej. Se mi ne ludas ĝin, mi prenos tri pli da kartoj. Ĉu mi volas tion? Ne, mi volas mortigi tiujn rapide, do mi volas nu ankaŭ pliaj kartoj povas helpi pli rapidigi tion, sed ĝi tiam estas malforta, do mi atako alian per tiu por tiu. Mi ne havas ŝirmon, do mi eble uzu tiun. Fakte. Atako karton tri la vundebla. Okej, mi certe tiun. Sen tio estas bona, kiam mi ne ĝi kostas nenion. Kaj fakte estas skribilpinto, do ĝi faras tridek damaĝo. Bonege. Se mi ne povas, mi ne havas ion dum la tuto de la, eble mi devus uzi tiun, por ke ĝi jam mortus nun. Jes, mi pensas, ke mi povas ludi tion. Estas dek sep de damaĝo, kiun mi povas eviti tiel. Tio estas, tio indas. Okej, mi pensas, ke mi ne volas ludi tiujn nun, sed poste. Kaj mi povas fari tion. Se mi ne povas ataki, tio estas enemiga. Eble mi ne bezonis tion. Devus antaŭ kontroli. Fek, mi volas rapide mortigi, ĉar ili estas pli kaj pli fortaj. Okej, tio estas bona potenco, sed jen ĝi atakas kvarfojn. Tio estas tio. Okej, mi pensas, ke mi devas uzi tiun pocion por havi multe da ŝirmo. Okej, dudek kvar kaj dek ses estas kvardek. Bone, mi povas uzi ludi tiun. Ĉu mi havas tiun anstataŭe? Ja, estas potenco. Se mi bezonas ion por mortigi tiun, ĉar ĝi ankoraŭ havas multe da, pensas, ke mi estas en malbona situacio. Au, mi ne havas sufiĉe da rapida damaĝo. Tio estas bona. Dek tri da damaĝo, mi povas mortigi jam tiun. Kaj mi povas eviti sufiĉe, ŝirmi sufiĉe. Okej, nun rapide mortigu tiun. Ĝi jam havas malforta. Tridek. Okej, tio estas facila. Ŝance finfine rapida atako. Bone. Venontvice mi povas verŝajne mortigi tiun. Kaj ili mi revenos, do mi nur kontrabatalos tiun poste.
Mi cosa c'è. Pri alti di ti sta magion se ne gravas, c'è. Mi ne revo sin ia mai. Bon, no? Pri de magion, pri de veneno al tiu, ia ne. Mi volas nun rapide mortigi cin, sen usi pli ein potenzoin. Li havas nun tri la forta, tio sufficias. do. Mi ne bezonas ludi tiun, se ĉu mi havas... Mi havas kvar atakojn, mi supozas, ke mi ludu tiujn. Fakte tiun mi ludas nur tri. Kaj faros pli damaĝon. Okay. Dudek. Tio jam sufiĉas. Kaj mi povas nun ja troalo costas du energion aldono al la quanto de malforta kiun ĝi havas pli da kio estas la nomo evito kaj rolo mi devus uzi tiun unue fek ne sufiĉe atentis. Ci anche resanigias ci un rizzondo. Ti lascias alia problema. Pli da carto e pli da veneno. Molte da maggio. Pli da malforta. Pli da scemo che io ne aggravas. Se mi am ludis quar ci o case. Ok, bene. Yes, Jim Balda mortos unua foie. Kai poste mi volas ludi potencojn de nove. Finfine mi povas havi halazon. Okay, do se mi ludas tion nun kaj jam mortigas ĝin, ĉu mi povas? Fakte jes. Ĉu ĝi jam mi pensas ke ĝi jam ne plu no, mi havas energion. Mi pensis ke mi ankoraŭ povis. Povas ludi tiun, sed ne gravas. Mi pensas ke se mi jam ja ludis tiun tiam, ti ne havos tiun plian forton pro tio. Do nun ĝi estas vere la vekiĝinto, kaj ĝi fariĝas pli forta, sed mi povas ludi potencojn, kaj ĝi ne plu estas scivolema pri tio. Do, multe da ŝirmo, bonege. Dudek sep. Tio sufiĉas, estas kvardek kvin, ĉu ne? Jes. Ok, do nun mi povas ludi miajn haladzojn kaj pliajn piedlertecojn kaj la postbildo kaj mi pensas ke mi fariĝos sufiĉe forta por ke mi povu travivi pli da veneno aŭ pli da malforta. Mi pensas ke mi havas sufiĉe da malforta por ke mi ne bezonu nun por ne bezoni nun jam ludi ĝin tri. D'accord, mi ne volas ludi tiun nur por fari sesta la maggio. Finfine, postbildo. Adagio. Jen, mi jam ludis ĝin du fojon kaj ankoraŭ estas fortega karto nun, do estas tre bona. Se mi ne volas ludi ĝin nun, ĉu? Ĉar mi preferas mian energion kaj mi verŝajne rehavos ĝin poste. Okay. Forte. Bonege. Yes, mi pensas ke mi certe venkos. Mi ne vere vidas vojon ne venki, kiam mi povas ne venki. Nu, tio estas bona ideo. Oh, fakte, kiam mi ankoraŭ ne aldonis tiun vundeblan. Do ne havi ajnan ŝirmon kiam ĝi forta estas unu maniero, se mi tamen travivos ĉi tiun vicon, kaj mi havas ankoraŭ multe da vivo, do mi pensas ke eĉ tio ne povas mortigi min. Krom se mi estos ege malforta, malbonŝanca.
mis lo litio. Oni pa charlojo. Tu tio vacuo. Yes, es fantomado. Nur havas efikon unu foion. Do mi havas unu pli da energio, kiam mi prenas ĝin. Damaĝu ĝin. Dum ĝi ankoraŭ estas fundebla. Bone. Okay. Do jen tio estas la silentulo, kiun mi pli ŝatas ol la fervestulo. Ankoraŭ restas unu alia rolulo, kiu nomiĝas la difektulo. Mi montros tiun venontfoje. Espereble mi venkos ankaŭ per tiu. Tio estus tre bone. Jen mia damaĝo. Do mia poensumo kaj mi endormas. Ke mi malŝlosas kelkajn kartojn kaj tiel plu kaj nova leviĝnivelo. Do leviĝo estas maniero por pli malfaciligi la ludon post pli da venkoj, pliaj venkoj. Estas diversaj niveloj de tio. Kaj jen miaj bonusoj kaj la kartoj kiujn mi malŝlosis. Mi ŝatas tiun, sed mi pensas ke ne estas tre forta, sed mi aĉetas la ideon, la efikon ankaŭ tio. Ve, mi ege povus bezoni uzi tiun, eble ankaŭ tiun dum ĉi tiu ludado. Do jen, la difektulo kiu mi ludos venontfoje. Do tio estas ĉio nun. Por nun, dankon pro via spektado. Kaj ĝis venontfoje, mi esperas. Ho, mi preskaŭ forgesis, ke estas nun nova versio. Kaj kiel vi povas vidi, estas iu stranga... Mi pensas ke tio estas io sur iu pordo. Kaj estas tri koloroj. Kiuj verŝajne temas pri la tri roluloj. Do povas esti io nova post oni venkas per ĉiu rolulo en la nova versio de ĉi tiu ludo. Do eble mi jam montros ankaŭ tion. Mi mem ankoraŭ ne vidis ĝin fakte. Do ĝis.